Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ала вай, ой. ХӀара туьк Беркат кертахь яц, Беркат тан хӀокху туькнах ду, брат. Ва, марша ва хьо, ване. Кхин, сан даха. Хьа, давай, давай. Уьш хьан размераш яц хьуна? ХӀума дац, шинна цхьаъ еш, хӀума дийр ду ас. ХӀун долу соьга, брат? Иштта дукха хӀумаш эцарна скидка царна цхьа 60 тысяч долу. Цхьа проблема яц. Чуть-чуть не рассчитал, брат, уьш ахча дам дон машинга. Къиндер вала хьа хачаш хьала ю аш ватор. Футболка ма бойр даря? 1500. Всё, понял. Тысяча да, он вега, да, ма дари как раз. 1000 рублей, ждок, да, да, да. Make your speakers bang. Сабар де, ой. ХӀара фальшивый ма ду, ас хьуна деллаг. А, хӀун дийзна, ас 50 рублей дела, эца ду. Хьайо метти футбол. Хьада метти са 50 рублей. Сох чу ма велла, хи-хитина. Ау, ау, ау. Умар КВН совместно с Суши Кинг представляет. ХӀара къаьда ду, действительно. Парковка, лифт, ару яр, чент, яр, яр. Короче, шайл удобство юкъун Суши Кинг тӀе вай. О, суши, суши! Ой. Ма баха сё, дед, со стагу. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Суна цхьа кхо порци бешаный лосось езара. Жим собар дел. Валела, жим сева ела, айдона, ва сун тӀе вошун. Всё, всё, кхетта. Так, мича ван тер, се повар. Босс, Омар вон хьаец. Скидат вела да вакла. Ас хьаец уже. Да, мой дорогой брат. Нохча батта дийца ши. Дерри кхо дуьйна да? Вай Суши Кинге веана цхьа клиент. Омар, хазан тха денан дӀаял хус теза типона хьавеана вон со. А, и ду хаза. Хьа, мел хан ю? В конце этого года 70 кхочу. Хаза хайна дика ду тӀаккха, давай. Ладно, ас сайнина дӀаяла еза тӀаккха. Умар КВН представляет в сериале «Суши Кинг». Часть первая. Хьажа, и маска ваьа яьккхина, ца аьлла, ца кхетон тхо. Са суши ресторан самый чӀогӀа ю боху со, махка а ву боху. Точно, минуха иш дальше тур ас. Сацал, племянник, ваде волча, ахьалиц. ХӀокху вайн Нохчийчохь тхан ресторан ю боху, уггар мерш сушиш ешик, кхийтина? А тӀе, племянник, хьадийца. А верза на, со племянник вацара, сараз бар кецар, дӀаваха йиш йолуш вуй со? Ма туалацун, ма туалацун. Эй! Хьо ва муна мича ресторан чуьра ваьр дара? Проспект Путина, 20 чу вегу, Суши Кинг, кхийтина? А, къамел дац, хӀинца дагаве сон. Действительно, шиш, иштта ю къамел долуш. Эндер вал ца вовза. Давица ши бӀаьтан делар, и сотовик 95 тукан чу ван сайн, пхи телефон йоцур, ма юра чу ван, хӀумаш. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, са бизнесмен, марш войла. ХӀу деш во, му во? Хьо дукха веш, хьо лар? Вай. Хьо хьаге да вон, са хьар вала, са чу вон. Хьар вала, са чу вон. Эл бог дой, мо худу. А? Алло. Алло. Вай хьакхаьчча. Дер ва, кис дизин ахча долуш, хьала, мел гӀел вала, бакаш дӀайола, пресс тӀе кхетта, молодец, дигу. Валал чу вед ваьши. ЧӀо къаьсна хьо вен, хас хет сон, къаьсна ма яра. ХӀу деш ду шу? Ваши марш вохил. ХӀу деш шу? ХӀу деш ду? Хьо вала, ас шорта ашур ду кхо. Хьайна не знаю, дика вала кхетина. Давай, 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 ваши. Дик савол. Вала, со юаш вати, дик вала, шорта дур дара, 100 рублей дом пока. Яй! Хазар. О, дохку вел со хозвар. Ха, давай, да, кхи ахча салч, вай, кхи ахча салч, давай, во. Алло, бензин до, ши бӀаьта мона ло, ши дов хердо, ар 500 дон. Ара, 100 рублей. Вала, да, давай. Давай, вообще бьёт так, вот, давай, давай. Покатился голова. Ничего себе. Саваш, няр шизи шун. Няр сани шу, херма ю ня. А, бех ма билла. А, холцунах, кенаш деза шун. Кенаш шун деза шун, квартира аш вац шун. Нис ба, а, нис ба. Адикел, кендер валасун. ХӀинца вон хьо нийтешара. Так, ага, понятно, ушёл Майкл. У меня последний вопрос. Казаркаш еза шун? Вай, ца еза боху хьоьга, со квартира Ӏаш ву гӀала. А может, юрта еза, юрта? Юрта уже шайга эцна казаркаш, вороташ, перилаш, навес, шайга йолуш ю. Ва хьаьнгара эцна аш уьш? Турпалигара эцна, набера Ӏаш ву. Турпало массара хьалха ваьлла воьжа. ХӀара глазок муна еза шун, яр? Ца еза йолуш ю. Кхин цхьаъ шиъ бац а баьг. Хьаваца ши баьг хьаваца. Художественная ковка, 3D-дизайн, замер, доставка и установка бесплатно. Дота, хьадайла. ЛадугӀу. ТӀехьажин дикан тугӀа, зан тешаме яла хьо, ихма вайцла дика дуй, далатта буй. Нана-бер санна хьо еза суна, йолахь соьга деши. О. Шалда санна беза мутена, йолахь соьга деши. Минута яйна сар хьаечу. Ахча ло хӀун до, а? Валла. Жим садайталахь соьга. Ва, who is nice? ДӀавала сан кочара дац сан хьоьга ахча, дӀавала. Цунах хӀокхуьр дац, суна хаьа хьо чохь вуй. О, ма наглый ву хьо. Вай да, ма эхь ду, чохь волуш а дац, тера хьан ца веш, суна царна гучувер ма ву. А, цо шуна тӀехь кур йолу чохь аш. ДӀаеларе хан, братан, мир жаль за меня спас. Тем более, рассрочка ю, бесплатно установка ю, ца оьшу волу таг ца го. Ах, вот где ты. Свет дӀаяйа еза. А, мел хаза кожин кар капе чон тар доху. О, вай, тха дейш, хьо вечул пранк ю шуна, ӀатӀийнелар. Хьо ме махкой, мир жалюзи ча дӀайоьцу йоккха рассрочка ю шуна на любой выбор жалюзи. Доставка ю, установка ю, бесплатно. Ладно, алло. Мир жалюзи чуьра эцакх. А, понятно, за 20 тысяч дарю. Ма де соьгара ахча, виц со ваха. Да, ворхӀ пицца еза. Bonjour, monsieur, quelle chambre? Мунфусик буву. Armani, Versace, Chanel. О, дуьйцу. Модный дом, да? Ду. Модный хӀума дуьйцу. А хӀун еза? Люстраш. Хьажал, хӀорш ду люстраш, Марсель. Жан-Поль вон со ваша. Хьажал шампунь, ишайл люстра, рассрочка йон. Милониг выбрать. Брат, новости хаттер, суни чуьнш. Хаттер, конечно. Алло, хеши пистол. Чохь шорта юкъе люстраш хьайна хӀунаг еза? Всё хорошо, къинтӀера яла. И дӀадели. Наусту жим занят ву бохуша. Обои шу вайга? Дерю, на втором этаже. ХӀара обои шу, рассрочку хьавеца? Из уже сай второй наустик хатта деза. Хаттал, хаттал. Дракончик, хьо цхьа обои шу йичекх? Ахо обои шу йиц, кхузахь хӀара хьан первый зуда йон я. Сезон ши, а, первый. Барт лан шу шун? Тхойшинан барт бар. ТӀаккха? Цу шин хир бац. Я наусту жим хало бу моьцун. Жизнь. Хо модный дом чохь хӀара мебель шу, уьш рассрочка ю, размер ша хьаьлча. И сай третий наустик хатта деза. Хьаверза, а хӀу деха, кхана хьан кхо накъост делош, хьавола, тӀаккха дуьйцур ду вай, сон координат, давай. Са балхан дӀаяьлла. Дракончик, кобра, пистончик, вай кхана модный доме доьлхуш ду шуна.